IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. In panamnaman na Atty. Charito Malikat ti Business Permits and Licensing Office iti Syudad Tilawag ngawan iti opisina dati mamaman na nga empleyado nga agbalin na fixer when agilakad iti permit kanta dumapay at transaksyon. Sagun ken kuana manipo din na nagtugaw isuna iti posisyon iti naglabas sa tawen in bilin na asa na mabalin kad iti empleyado ti BPLO nga agubrak liaison officer iti oras ti trabaho iti gobyerno. Kinunana amang tadlaing iti staff iti normal at tulong wenno assistance kad iti aplikante no adda concern wenno problema da iti proseso ti aplikasyon ngamsan nga isuda ti mangilakad iti permit. So far iti BPL o aket awamet staff dito yung makita nga agilaklakat iti mesa negosyo kasi yunay-unay ko idi nagasumak di last year nga awan agilakad dito iti lang ited tayo assistance datay normal assistance no adda iti concern adda iti problema iti aplikante tayo asistaran tayo hangket di datay mausar iti oras nga panag duty na iti gobyerno tapno isot obra na nga agilakad. Awan met report ken awan met complaint on my part nga kada agilaklakad nga makaperwisyo iti panangited ti serbisyo tayo. Mainaig iti daytoy inlawlawag na pay nga awan met tinaawat na reklamo wenno report may panggep iti panagilakad iti BPLO ang makaperwisyo iti serbisyo iti opisina. No pay kasta impakaam na nga dati memorandum ti local chief executive amang iparet kadagiti amin nga empleyado iti City Hall nga agbalin liaison officer wenno fixer iti anyaman at transaksyon. Detan apo ket awan may pay nakita ngem adamet nga min memorandum iti local chief executive tayo nga maiparit. Amin nga empleyado lang BPLO saan nga mabalin nga agbalin nga liaison officer iti agilakad ti anyaman nga transaction na ito City Hall iso nga dapat kitain met dito pada nga mangidadaulo ti nadumado mga opisina tapno i-implement da ito taparitan tayo dito nga aga tempo no agilaklakad talaga iti permit kasi ang the part of BPLO aket awamet pay reklamo nakita umay kanyak when mamirakman na agilaklakad mismo. Aga po iti daytoy inbatan na akasapulan adagiti mangidadaulo iti nadumado mga opisina asiguraduan da ken kitain dati na imbag a panakay patungpal ti memorandum tapno maliklikan ti illegal a panagilakad iti permit ken dumapay a serbisyo iti City Hall. Para iti IFM News, Idol Rain Santos Tatak IFM IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.